Ijeje obuc. Etron. Ijeje. Abu ijeje ijo. Etron. Lo majo to mani, amamini anyun jo. Ejakait kitimoisio. O Kristo kitimoisio. Edeke Papa, Edeke Okoku, Edeke Emoyo Lokalaunan, jo bon ŋes itiŋit aijar naka ituŋanan. Of life. Like flowers, we are beautiful today. In the evening, we are gone. Exactly that has happened and befallen our brother Charles. And so, as we celebrate the moments we had together with Charles, and as we celebrate life, we take a moment to understand and comprehend that life is a flower. And so we bring to you these flowers that we are going to lay as our part of ceremony to send Charles back to you. Father, bless these flowers to help us picture what can happen to any one of us. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen. Mchinjaji, we can have three. The population is three, three. So that we don't over congest. No, keep talking. Okay, you start, but you be in the shot. You walk in. Yes, ateker bobo na ipupi, kota acar bole ebe eyalama noi, lu isesenete erai lo etimu loka Voice Teso Radio, ido iuta yaun ijai napeta nu aidau nac lo ilanyoni, Charles Oparo, Charles Oparo, erai lo abo twana toma akaŋas na da epikipik atiboŋ na ikanyet, na abu nesi enaŋakini otoma motoka, ido abu nesi ilanyoni. So, kope kwana osana lu iteyoni, utai aiŋaar aketes, tomanika ailit, ido da ijai keda etimu loka Platinum Royal, Platinum Funeral Services, nesi itolosete aina Let's remain seated. Only the church and close family is going to the burial ground. Security, help us clear the burial ground. Security, help us clear the burial ground. The mourners, as we give you guidance, Ekanisa lo Church of Uganda nesi iŋarenikit ainapeta luka aitoloto aida onacio ko Charles Oparo. Neda ijai kopepana ainyamakin nesi osani kwalu tomanika ailitike anu bodo aiyoŋakin arai bo ainyamakin nesi otomanika opone alo iyamakina. Konye bodo ire kijo sesene je pole jari emud lo ituŋa itodikini jo bon ebe itwaniarit ituŋanan yen ituŋa, etuŋanan lo aminasi ituŋa, etuŋanan lo arai lo epaperono, etuŋanan lo amorete keda ituŋa, mam acelecelana keda luce, ido nesi idumuna jo bon ebe ipaper, politicians, religious leaders, ituŋa kere lu etukuna apaaran naka lolo, erai lu ejaas omud lo mam itodunit aiyalama, naarai etuŋanan lo ilanyoni, Mamu erai lo lemu erono, arai lem nesi etuŋanan lo ituŋa, ido ilipi ebe Lasuban iŋaraki igwaike kemoyo otomanika aipucu namam edaun. Etwanit erai etuŋanan lo edit kara 28, konye mamu nuesomata nesi erai nuipedori jo aimuar, isomat akiro nueposik, isomat iboro lu iyatakinak gogoŋ, itodikini jo bon ebe arai etuŋanan yeniti imace eyau apolo akeda aumokin otoma ateker naka Iteso, ido ilipi ebe Lasuban ibwaike emoyo ke toma aipucu namam edaun. Ne ijaun toma ne erai icado loka Obilai, ido erai ne alaro ke alatwan kolo Papa Eria Paulo Eŋulu, ojai otem loko Ocokican o district aloka Osoroti, ido nepene nes elomunitor ikoku ekoenore, Ejakait Captain Mike Mukula erai ne toma ore alaro kec. Ido kwape nalimotor ŋes bon ebe ejaas ituŋa categories lu egitigita politicians, akanikan ete eoŋ Papa Charles Elasu, osodikin laije ete eoŋ, ediope kesi otoma Latif Abdul, ediope kesi otoma politicians lu da o city, ane otoma Soroti. Ipapero mere ibore iboro, arai bo mere ibore namba, iriuna ne lolo anu ainyamakin onaco kolo da ilanyoni. Erai nesi etuŋanan lo elomunit ireiko nakirosit na Iteso atekere kenyaritai epokora, arai bo erai nesi epokorait lo elomunit Ariano Teso, ŋesi esapta lo ilanyoni Charles Oparo. Voice of Teso nesi iyaunit jo nukere, ido ijai ayaun jo epone lo da ilosiot akiro, narai information ikoto odolu toni ne ijai jo. So, ŋun ŋes ne ejaasi ateker, ido da ainapeta nes alototo ejok, ituŋa nes ediauna, araut ŋa aimar aimar, mam eoŋ apedor asabun enamba konye ileleba ituŋa aparan naka lolo, itodikini jo bon ebe erai teni ibore etuŋanan lo eminai, nesi da ilanyoni aparan naka alolo. Ilipi Lasuban igwaike kemoyo toma aipuc namam edaun, ido imori kede ekale lo atwania, ilip atitiŋ ojai nekec, okiror Ejakait Yesu Kristo. Amen.